Hózorote Imam Malik rahmatullahi alaihi etún mazé boyan goródde, mor adujja cágiri. Mui uggwá Imam Malik, Allar uggwá cóñço bonda ólor bútottu, gunágar bonda ólor bútottu uggwá gunágar bonda. Allar zate pake mottún boro hédmot lol, Kuran ar hádisor boyan dibálla. Mui zodi bissur hóorale zodi ore Kuran ar hádisor mahfelot, Kuran ar hádisor boyan domodde soman mazé, mui zodi loromot dóite óile, Kuran ar de hádisor beizzoti óibo de tolla, Kuran ar de hádisor behétarami óibo de tolla, mui bissúye hoórileyó, mottú thonthonaleyó, zonzonaleyó, furileyó mui no lorom de. Tóile sahabaye kiram ridwanullahi taala alaihim ajmain, héndilla tabe tabein, aimmaye mujtahidin ókkole, agor agor Allar bála bála bonda ókkole Kuran ar hádisore beci dam diye de tolla, beci izzot ehteram goijje de tolla, Kuran ar hádisor mahfelottún tará ze faida ar de laf goron asé tará gorí faijje, añárattún izzot ar sorman homi giyé de tolla, e Kuran ar hádisottún añára laf gorí no farir de. Allah taala beggúnore ahéri dom foijjonto Kuran ar hádisor beci izzot ar sorman goríballa toufik dan gorouk. Añí asól mouzur torof aiyí. Allah tabaraka wa taala añárare boro boro sairgán niyamot dan goijje. Ek nomboror mazé iman, iman hoilé hoó, Islam hoilé hoó. Dui nomboror mazé nizor jan, jan hoilé hoó, foran hoilé hoó. Tin nomboror mazé izzot. Sair nomboror mazé mal doulot. Allah zare zedún diye. Tóile Allah taala añárare howan niyamot dan goijje, sairgán boro boro niyamot dan goijje. Ek nomborot iman, dui nomboror mazé jan, tin nomboror mazé izzot, sair nomboror mazé mal. E sairgánor bútottu sobse kimoti dami niyamot óilde imanor doulot. E iman basaibálla, iman rakíballa, iman hefazot goríballa sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ar tabe tabein ól, aimmaye mujtahidin ól, janore, izzotore, malore fana goijje. Iman rakíballa jan zali zogói, izzot zali zogói, mal zali zogói, tiníyan Allar rastar mazé kurban diyóre, tiníyan fana goríyóre imanor hefazot goijje. Zodi iman loi mukabela no, jan hefazot goríballa buli izzot ar mal fana goijje. Zodi jan loiyóre mukabela no, izzot loi mukabela ó, izzot basaibálla buliyóre mal fana gore. Tóile izzot óite, mal óite, jan óite, tiníyanore iman hefazot goríballa, iman basaibálla, boro boro niyamot tiníyanore da fana gore, kurban goríballa. E sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole, házar házar sahabaye keram ókkole nizor jan di félaiye, mal di félaiye, izzot di félaiye, Islam ar de iman basaibálla, añí ar de one duniyar mazé musolman ar de imandar bonibálla, añí ar de one kolima ar de Islamor giros bonibálla. E sahabaye keram ókkolor dourot E boro boro sairgán neemot hoilam de héçe bútottú jan asé, izzot asé, mal asé. Jan kurban dibálla, jan fana goríbálla Allar foigamborottú sáhabaye keram ólore 2 gónta, 2.5 gónta, 1.5 gónta waz gora no foré. Sirif 1 minit ekkán waz loiyóre sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ól jan di félaiye. Hóde hé no asé niki? Onora fúno. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorí 3 nombor bosorot maze, 3 hijrit maze, Gozwaye Uhud óiye, 2 hijrit maze Gozwaye Bodor óiye, ducmon ól nizor hát átiyar loiyóre, lou lockor loiyóre, zettót maze musolman ól loi, sáhabaye keram ól loi, Rosul loi mukabela goríbálla aiccé. Jihador maçot, lorair maçot, uottún fen nai, tolottún toros nai. Ducmon muámukká asé de hén thaimor maze, Bodoror maçor maze Allar foigambore sáhabaye keram ólore ekkán 1 minit waz gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz goijjé diya. Hoçé? Bodoror lorair maçot sáhabaye keram ólor amne samne ducmon, hát átiyar loi, tolowar loi, sáhabaye keram ólore Islam dormore duniyattún házai felaibálla mukabelar maze aiccé de somot, jan loiyóre mukabela goríba de somot, Allar foigambore sáhabaye keram ólore ekkán 1 minit waz gorédde, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz. Yián Arobit añí hoódi. Onora no buzó, tará Arobi de tolla. Ki hoiyé de buzí félaiye. Tóile 1 minit de waz, waz yiánor maze Allar foigambore formaidde, "Ó mor sáhabaye keram ól, toiyar ó, age boro, en ekkán jonnotor torof, ze jonnotor sóuran, ze jonnotor fataijja, hát tokka asman, hát tokka zomin, ekkánor uore ekkán nodi sar boitta tare rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ekkán kuthá zettór óibo, ettór boro jonnotor torof tuáñra age boro." 1 minit de wazor maze eddur hoi diya. Arekbar fúno, ducmon ólor mukabelat Allar foigambore formaidde, "قوموا إلى جنة." En ekkán jonnotor toiyari goró, en ekkán jonnotor torof age boro. عرضها السماوات والأرض. Ze jonnotor ekkán bagan, ze jonnotor ek kuthá, ze jonnotor ekkán tobka, hát tokka asman, hát tokka zominore, ekkánor uore ekkán nodi sar boitta tare rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ek kuthá, ettór óibo de en ekkán jonnotor torof age boro. Asman hoón? Háttán, añára dekídde ekkán. Allah formaidde, "الذي خلق سبع سماوات طباقا." Allah uwá zat, zibáye hát tokka asman banaiye, طبقة فوق طبقة, ekkánor uore ekkán tak tak hoón banaiye, háttán, ومن الأرض مثلهن, héndilla zominó háttán. Honó mohluk aijjó asmanor honó hañsa sui no fare, duniyar Insán edde jinnator oinno ze hono mohluk ólor abadi zominor hañsat foóñsi no fare, asmanor hañsat maze foóñsi no fare. Allar zate pake hát tokka asman edde hát tokka zomin banaiye. Allar poigambore formadde hát tokka asman edde zominore ekkánor fore ekkán nodi zar boitta tare rakile zettor óibo, ettor boro ekkán jonnotor torof age boro. 14wán talore ekkánor fore ekkán dile hoóanor zaga maribo? Ekkánor zaga maribo no, ekkán usol óibo deri. Zodi 14wán talore ekkánor fore ekkán nodi zar boitta tare rakile zaga boro no óibo, dhoóñr maribo. Yá yó hát tokka asman, hát tokka zominore ekkánor fore ekkán nodiyore zar boitta tare rakile zettor óibo, jonnotor ek bagan eto boro óibo. Hode hén ken boro? Buhári Córifor rewayot. Allar poigambore formar, "إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها." Jonnotor ek sowari, jonnotor sowari uggwá, jonnotor uggwá zodi jonnoti juwan, jonnotir sowarir maze suwar ói, jonnotor maze zedún raze gas ól asé, gas ólor bútottu uggwá gasor zodi saiyare zodi towaf gorí, saiyare zodi sairi gorí dóite gele, 100 bosór foijjonto agagura sairi goríyore Allar poigambore formadde, "لا يقطعها." Furai no faribo. Allah Kuranot formadde, "وظل ممدود." Allah taala e duniyar maze kolma foijje de, "لا إله إلا الله محمد رسول الله." Imanor halot maze Subhanallah foijje de yiánor zagar maze, Subhanallah foijje de yiánor bodolar maze jonnotot uggwá gas toiyar goijje, Subhanallah foijje de yiánor bodolat jonnotot uggwá gas toiyar goijje, Alhamdulillah hoiyore tosbih foijje de yiánor bodolat maze uggwá gas toiyar goijje, Allahu Akbar hoiye de yiánor bodolat maze uggwá gas toiyar goijje. Allar zate pake imandar ólolla buli jonnotor bagan raikké de, jonnotor ek baganot maze zodi jonnotor juwan uggwá, jonnotor sowarir maze suwar óiyore zodi sairi gorí dóite gele, jonnotor uggwá gasor sayar maze 100 bosór zodi ore sole dóite gele yó, jonnotor uggwá gasor saya hótom gorí no faribo. Hé, noile gas hono zagat uggwá asé dóite gele bagan hono naki 100, 200, 500, 1000 táke de yiánore bagan hoó de. Bec táile no bagan hoó de. Tóile ek baganor ek gasor saya zodi 100 bosór foijjonto zodi uggwá juwane jonnotor sowarir maze suwar ói sair gorí furai no fare de óile, hoto boro jonnot óibo fán lage. Tóile Allar poigambore formadde, "قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." Ó mor sáhabaye keram ól, Allah diye de janat de mal loiyore, Allah diye de janat de mal izzot loiyore, Allar kolima duniyar maze calu goríballa, Allar din duniyar maze caye zai goríballa, duniyar kono kuna kuna Islam dormo felaiballa buliyore, e ducmon ólor mukabelat zo, ducmon ólor mukabelat zo. En zottót boyan goijje minit ekkán waz. E mujahid ólor bútottún, sáhabaye keram ólor bútottún ek sáhabi, zibar nam Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu. فقال عمير بن الحمام الأنصاري رضي الله تعالى عنه: بخ بخ. Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu formadde, "Sabas, sabas." Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror 1 minit waz funiyore, Jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek gazi kuta, hát tokka asman, hát tokka zominor ekkánor uore ekkán nodi zar boitta tare rakile zeto boro óibo, eto boro óibo de jonnotor hotá fúnonor fore Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu or mazé bakhin, bakhin, sabas, sabas en hoiye. Allar poigambore formar, "Ó Umar, ma yahmiluka ala qawlika bakhin, bakhin." Ó Umar, añí jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek kuta, hát tokka asman, hát tokka zominore ekkánor uore ekkán nodi zar boitta tare rakile zettór óibo hoiyi, e hotá yián tui fúniyore sabas, sabas kiyólla hoiyós? Añí hoiyí de hotáre tottú biccác no óla niki? Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu or mazé faqala la, ya Rasulallah, ónor hotáre biccác no óla de no, ónor hotáre kene biccác no goríyum, ónor dóilla uggwá zate 60 bosór, 60 bosór, 63 bosór hayat háçar de, ónor hayatore añára ónore zetodin lot faiyí etodin, óne fura hayator mazé ekkán misá hotá no hoó de en uggwá zat, ónor hotáre kene añára biccác no goríyum, añí kiyólla hoiyí de hoi faro né? Illa rajaan an akuna min ahliha. Ó Allar Rosul, Allah diyé de añáre janat de mal, Allah diya janat de mal izzotore zodi añí Allar dinolla zodi ore añí kurban di fari de óile, añár dóilla bála foilla, añár dóilla bor foilla hon óit fare, en hoiyóre añí e jonnotor acá goríyore hoiyí de. Jan hone diye? Allah. Izzot hone diye? Allah. Mal hone diye? Allah. این امانت شنبه روزا نزد ماست، در حقیقت مالک هر شیء خداست. Iín beggún hone diye de? Allah. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu or mazé, ya Rosulullah, biccác gorí hoiyóm de no, hé jonnotor baki goni farim de acá goríyore hoiyóm de. Hé, zottor mazé hoiyé, Allar poigambore dua gorer, "Fa innaka min ahliha." Ó Umar, tui zodi ore hé jonnotor acá goríyore sabas diyós de óile, Allah zate pake tore hé jonnotor baki banaibo. En hoiyé mottor Hozorot Umarottú thoilar mazé hodún házur aiccé. فأخرج تمرات من قربه. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu nizor thoilattún hodún atgola diyore muçot mazé házur loiye. فجعل يأكل منهن. Híndi uggwá uggwá há cúru goijjé. Háite háite uggwá duwa tinno háiye. Yar fore Allar poigamboror sahabi hoódde, قال لئن أنا حييت حتى آكل تمراتي. Allar poigambore ze jonnotor baki bonibálla hoiye, ze jonnotor torof añárare age baribálla hoiye, añí zodi házur iín zodi muth borabor háidde óite gile, muthot mazé loi de iín zodi uggwá uggwá háidde óite gile, añáttun de ze cómo beci laibo, lamba cómo laibo, en hoiyóre ki goríba laiye? Zedún házur aiccíl, beggúnore mela di ki goijjé? فرمى بما كان معه من التمر. Allar poigamboror sahabi átot mazé házur loilla, házur ar no háiyore mela di felonor fore Allar poigamboror sahabi uaicca bagor moton, hoilla ciyaror moton, ó ducmonor muntu asé de, ducmonor loi mukabela goríballa buliyore de asé toiyar óiyore, ducmonor mukabelar mazé goille goi. Goli Allar poigamboror sahabir hékayotore, wakiyare boyan goredde, حتى قاتلهم. ثم قاتلهم. Allar poigambore házur gun átottú mela di, e ducmonor loiyore mukabela gorer, Mukabela goitte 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 Hozorote Umar rodiyallahu taala anhur nosibor maze, kualor maze, Allar bondar kualor maze, Allar bondar tokdiror maze cáhadotor dá leká accíl. Allar bondar ducmonor torfottún mari loiyóre, حتى قتل, Allar bonda cóhid ói giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e nizor adoijja jan di félaiye de, 2 gónta, 1.5 gónta waz gorá foijjé né? Hoddúr waz goijjé de? Allar poigambore adá minit ekkán waz goijjé de, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddúr waz fúniyóre sobse nizor adoijja kimoti, sobse nizor adoijja dami jan, sobse nizor adoijja jan, dami foranore Allar rastar maze kurban di félaiye de na. Tóile yá añára 2 gónta, 2.5 gónta, 1.5 gónta waz gorónor foreyó añára Kuran ar hadisottú ze hotá fúni, ín nizor hayator bútore aníballa amolot kiyá aní no farir? Tóile sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole Kuran ar hadisor hotá zendilla fúnito, héndilla amolor moidanot lamiyóre jonnotor baki bonito. Hóde héndilla ar asé né? Gozwaye Bonul Mustalak, Gozwaye Hóndak, Abu Sufiyan ducmon ólor torfottú lidar boni, komandar boni, sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain loi Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam loi mukabelat aiccé de somot Allar poigambore ducmon ólore samne loiyóre de ekkán adá minit waz gorér. Ódode óttun sáni nai, óttun fen nai, tolottún bicáni nai, zaibar fore nasta nai, fore maze fan nai. Ducmonor mukabela, zan loi kéla de soledde somot, Allar poigambore Gozwaye Hóndakot sahabaye keram ólore ekkán adá minit waz gorér. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت ظلال السيوف. Eddúr waz goijjé de. Yián onora no buzó Arobi de. Allar poigamboror zubanottú fúnonor fúañti fúañti sahabaye keram ókkole buzí faijjé. Tóile Allar poigambore minit ekkán waz goijjé de ki? إن الجنة تحت ظلال السيوف. Yiánor maze ki hoiló de? Allar poigambore formadde, ó mor sahabaye keram ól, ze ekkán aramor zaga, cántir zaga, Allar nemotor zaga, Allar didar ilahi ar lekar zaga asé, yián óilde ducmon ólor hátiyaror sayar tole. Jonnot hoçé? Hátiyaror sayar tole. En hoiyé mettor, فقام رجل رث الهيئة. Uggwá sodor bútore mikká manúic uggwá uçíyore tíya giyói. Hoór furan, matát aas aas uijja, natte sul haça no, hét matát diya no, but finda no, hoór nuwa no, matát maze tel diya no. Sahabaye keram ókkole añárar dóilla fárok gorí duniyar ayaci kúci gorí óre no sole. E ducmonor mukabelat, Gozwaye Hóndakor mukabelat ducmon ólor amne samne Allar poigambore emne ekkán waz gorédde, إن الجنة تحت ظلال السيوف. E jonnot hátiyaror sayar tole. E hoónor fúañti fúañti Allar ek bahádur bonda uçíyore hoódde, فقام رجل رث الهيئة. Sodor bútore mikká uggwá Fáça suçá hoó, furan hoor finda, matá añs uijja, uçíyore hoódde, zibáye boyan gorér Hozorot Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu. Ya Aba Musa Acari rodiyallahu taala anhu, أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ó Allar poiyamboror sahabi, onor cúddor nizor hane jonnot hátiyaror sayar tole hoódde hotá yián onor cúddor hane fúinno de né? Takid gorédde. Hozorote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar nobir sahabi, añár nizor cúddor hane, céyan hane Allar nobir zubanottú fúinni de, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Jonnot hátiyaror sayar tole. Tóile Hozorote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhuttún e hotá yián, waz yián fúnonor fore ek gorib sahabi íba فرجع إلى أصحابه, nizor hodún dustó ahbab ól mujahidin sahabi ól asé, hítarar torof aiyóre hoódde, فقال أقرأوا عليكم السلام. Ó mor dustó ahbab ókkol, añí loi tuáñra loi age dase ek zagat accílam, añí loi tuáñra loi ek kuwate accílam, añí Allar nobir pak zubanor pak hadis, Allar nobir dase ek sahabittún fúnilam, jonnot bóle hátiyaror sayar tole, añí jonnotot zon bade eçe ar deri goittam no. En hoiyóre añí jonnotor dorwazar maze kodom rakiyum boi, añáttun uggwá tuáñra albedayi salam goró, kobul goró. أقرأوا عليكم السلام. Añí tuáñrare uggwá albedayi salam dir, tuáñra añáre Allat fekeno, añí jonnotor torof za cúru goijjum. الوداع کہتا ہوں تم کو چشم پر نم ہے مگر، دل نہ چاہتا ہے جدائی پارہ ہوتا ہے جگر۔ Sahabaye keram ól ar zin asé, nizor dustó ahbab ólore albedayi salam di. Allar nobir bahádur sahabi, ثم مشى بسيفه إلى العدو. Nizor tolowar gán dase hañdor maze loiyóre, foóila ciyaror dóilla tez goríyore, ducmon ólor torof za cúru goijjé. Zaite zaite ducmon ólor dase sofot maze goríyore, فضرب به, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ól loi ketalar jihad gora roiye, goitte goitte Allar bondar kualot maze, tokdirot maze cahadotor leká accíl. Allar poigambore formar, حتى قتل. Hozorote ó Rosulor sahabi, ziba seder beder hoor loiyóre, matá sujja gorib maincór dóilla, uggwá musafiror dóilla manúic, Allar poigamboror sahabi ducmonor mukabela zai, adá minit ekkán waz fúniyóre, jonnotor dorwazar maze kodom rakí cóhid ói giyói. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tóile sobse kimoti imanor baade tin nombor dami ciz, Allar rastat dibálla, fana goríbálla toiyar óiye de, 2 gónta, 2.5 gónta waz gora no fore. Itarare to adá gónta no, adá minit waz gora foijje. Héndilla nizor sobse dujja zan sahabaye keram ólore waz gora no fore, waz gora no fore de dibálla toiyar óiye de, onora fúno. 3 Hijrit Gozwaye Uhudor elan óiye, Abu Sufiyan komandar boni, ya Khalid bin Walid o iman no ane, Hozrot Amr bin As o iman no ane, tara zar zar boitta tete komandar boni, bekkúnor sordar Abu Sufiyan boni ore dase Rosul loi ar sahabaye keram ól loi Uhudor maçor maze mukabela goitto aiccé de somot. Sahabaye keram óle Rosulore jihador elan di félaiye. Ó mor sáhabaye keram ól, ducmonor mukabelalla jihadolla toiyar ó. Sáhabaye keram ól zar boitta ten nal ói zargói. Zar boitta ten nal óiyore kuittaiyore Uhudor maçor mazé jihadot lami zar. Allar nobir ek sáhabi, onora fúinno asé, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu. Nuwa nuwa biya goijjé de. Dui ek din agottú cádi óiye de, nuwa biya goijjé de. Ela Allar poigomboror sáhabaye keram ól zettót mazé Uhudor maçot jihadot zargói de yián hóbor fúinne ducmon ólor mukabelat. Allar poigomboror sáhabi Hozorot Hanzala rodiyallahu taala anhu fuañiddar somot aibno goijjé, ratiya miya bibi kúci goríyore endilla mubacorotar jema gorónor fore fuañiddar somot mazé sáhabaye keram ól toiyar óiyore zargói de yián fúniyore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu jihador cóuk ar jozba loiyore ducmon ólor mukabelat mazé giyé de, gusól goríbolla hiyal nai. Jonabotor halotot, e nafaikka halotor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu Uhudor lorair mazé córik óiye. Allar banda ducmon ól loi mukabela goitté goitté Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu ducmon ólor tolowaror tole, ducmon ólor mair loiyore Allar bandar kualot mazé, Allar bandar nosibor mazé cahadotor hukum accíl. Allar banda Uhudor maçor mazé foran di félaiye. Ibáre hono waz gora foijjé no. Jihadot ducmonor mukabelat zargói de, Allar poigombore elan goijjé de fúni, gusól goríbolla somot no óilo. Allar poigombor, poigomboror sáhabi eto boro gairat manar, eto boro bahadur, eto boro cóuk wala, jozba wala, gusól goríbolla somot no loiyore, ducmon ólor mukabelat zaiyore nizor atot zan di félaiye. Ela Uhudor maçot ducmon ólor mukabelat fottek zon sáhabaye keram ól cóhid ónor fore, lorai fotá ónor fore, ducmon ól lorai fotá gorí bade lorai hótom ónor fore, hoçiyore zettót mazé Mokka aizargói, Allar poigombor, Rosulor sáhabaye keram ólore loiyore, honna honna cóhid óiye, honna hon zagat asé, yiánore sek goríyore saá de ottót mazé lac ókkolore, cóhid ólore ek zagat joma gorédde thaimot, zar zar cóhid ólore tete asé nizor nizor górot anedde somot, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur lacore dekédde, asman edde zominor mazé jonnotor candir tostorir mazé, jonnotor candir háittar mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure jonnotor naharor faní diyore gusól dedde deké. Sáhabaye keram ólore cóhid óiye de inore maçottún zar zar boitta tete loi aiyér. Allar poigombore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur bibir górot mazé hotá fusár loibolla di beçaiye. Hozorot Hanzalar bibittún fusár logói. Hozorot Hanzala nafakor halotot accíl niki fusár lo. Fusár loiyóre, ói, añára duní zon ratiya fúci aci goijjí de somot, zettót mazé tuñí Rosulor sáhabi, sáhabaye keram ól beggún toiyar óiyore jihador maçot zargói de fúinne, hétunor mazé gusól goríbolla somot no loi, cóuk edde jozba loiyore nizor tolowar gán loiyore de asé uaicca bak zaban neeli giyói de. En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ólor mojmuar mazé hoódde, añár sáhabi nafakor halotot accíl de tolla, añár sáhabire zominor uore gusól no diyóre, asmanor tole fezar mazé jonnotor faní loiyóre fórictá óle gusól dedde. Hozorot Abu Said Hozorote Abu Saad Saidi rodiyallahu taala anhu formadde, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure zominor maze lamai donor fore Allar foigambore saáf de somor maze Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur matattún faní ókkol topki topki fore. Tottala gusolor faní fore. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure waz gora no fore, sirif ducmon ólor mukabela de jihador ka jihad kaim de jihad toiyari de yián duniyare Allar foigamboror sahabi janabotor gusol goribolla somon loiyore ducmon ólor mukabelar maze zaiyore nizor sobse adojja kimoti jan di felaiye de na. Yar fore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure zettót maze dofon der, dofon dito loi zaibar cómot jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam cóhid ólor fise fise asé, Allar foigamboror bóle for muri tuli tuli ore buijjó ólor uore batti batti hañçer. Sahabaye keram ókkole fus gorédde, "Ya Rosulallah, aziya one Uhudor lac ólor zanaza foitto aiyódde somot maze muúntun Hozorot Hanzalar lac ó asé. One for muri bazaiyóre, théngor fata bazaiyóre kiyá hañçor?" Etúnor maze Allar foigambore zuab dedde, mor sahabaye keram ólor jamaat, mor sahabaye keram ólor zanaza, mor sahabaye keram ólor zanaza, hususot Hozorot Hanzalar zanaza, Allar fokkottún edún forista di feçaiye, forista ólor zabazabi zoriya, forista ólor zamilar zoriya, gisagici ónor zoriya, añí Rosulor théngor fata felai no faridde. Tóile hotá yián hoitó saidde, sahabaye keram ólore jan dibolla lamba waz gora no fore, adá minit waz loiyóre sahabaye keram ókkole jan dibolla toiyar óiye. Ki sahabaye keram ókkol giyé de bana, naki Rosul giyé? Allar foigambor 7 bosóror maze nize húde komandar boniyóre, sepasalar boniyóre, sahabaye keram ólore sát loiyóre, 27 sol ducmon ólor mukabelar maze jihad goijjé, gozuwa goijjé. Hér bútottu hoilam de, 3 hijri, 2 nombor gozuwa, Hozorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ólore fúañti loiyóre Uhudor maidar maze zettót lamme goi, Uhudor faárore fiddá hottú diyóre, Modina Córifore muúmikká diyóre, ducmon ókkol loi mukabelar maze sófbondi gorédde somot Allar foigambore uggwá sahabi Hozorote Abdullah bin Jubairore 50 sahabaye keram ókkol obar tirma loiya, bahadur bahadur 50 sahabaye keram ókkolor lidar banai, komandar banai, Uhudor faár, banda uttú uggwá faár asé, zibar nam Jabale Rumat. Ziyanottú ducmon ókkol moidanor maze góli aibar acá beci asé, hótara asé. Yíanottún Hozorote Abdullah bin Jubairore 50 sahabir lidar banaiyóre yían maze fára diye. Allar foigambore formadde, "Ó Abdullah bin Jubair, tuñí e 50 sahabaye keram ókkol loi yían maze tákiba, yíanottún ducmon ókkol fisóttun maçor maze gólibar hótara asé. Añára zitileyo tuáñra añí zetún no hoi etún lami no aiba, añára hoçileyo beggún mara háileyo tuáñra ódottún no loriba." En hoi Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure e faáror gáñti yíanor maze 50 zon sahabaye keram ókkolore loiyóre amir banai, yían maze fára diyóre raikké, Allar foigambor maçor maze diyai. Sahabaye keram ókkol loiyóre ducmon loi mukabela gore. Goitte goitte, goitte goitte sahabaye keram ókkol accíl de 700. Hosá? Ducmon ól accíl de 3000. Kintu zar mazé Modinattún Rosulor foti 1000 gil, Bodoror maçot zaibar age, age age 300 daze manúic, bozaher musolman, bútore munafek ar kafer, Rosulor foti zaiyóre Bodoror lorar maçot mazé foóñsibar age age tará 300 manúic, Abdullah ibne Ubay ibne Salul, 300 manúic ólore loiyóre wafes firi aigiyé goi, ar 700 manúic accíl. E 700 loi 3000 loi mukabela gora. Goitte goitte Allar foigomboror fore, sáhabaye keram ólor fore Allar taid ar modot aiyóre, Allar nobir sáhabaye keram óle 3000 ducmon ólore horaiyóre fissá dabai di felaiyé, sáhabaye keram ól ziti giyé goi, sáhabaye keram ólore dase, sáhabaye keram óle gonimotor mal fera. Kafer mucrik óle, maiyafuain, morotfuain, beggún fissá dá cúru goijjé. Faárot uçér goi, bana maiyafuain foijjonto 1500 gil tará, morotfuain bade. Ela e Uhudor maçot mazé sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ziti giyé de yián dekíyore, ducmon ól beggún daiyar goi de dekíyore, sáhabaye keram óle gonimotor mal ferat de yián dekíyore, ó ze zagar mazé sáhabaye keram ólor bútottún Abdullah ibne Jubairore komandar banai 50 zon loiyóre zagar mazé fara diyécil. Ei tará ki hoór? Tarár bútore ektelaf óiye. Hodúne hoódde, ó añárar komandar sáb, Abdullah ibne Jubair, ehón to ducmon ól daiyar goi, sáhabaye keram óle gonimotor mal fera, añára yó zaiyóre mal feraiyé na, añára yó zaiyóre ere jihadot corik óiye na. Hén, zottót hoór, ó Abdullah ibne Jubaire hoódde no, Allar foigambore hedayot goijjé de, sáhabaye keram ól Rosul ziti gile goi añárare no loribálla hoiyé, beggún cóhid ói gile goi añárare no loribálla hoiyé, zetún foijjonto Allar foigambore añárare hono hotá no hoó, etún foijjonto e zaga yiánottún añárare no loribálla hoiyé. Sáhabaye keram ólor bútottu hodúne hoódde, hoódde añárattu yót táibar zorurot. Sáhabaye keram ól Rosul hoçíle na, ducmon aibar hóuf aile na, lorai zetún fota no óiyo, fura no zage, etún no táa foredde. Yá to ducmon hoçí giyói, daiyar goi, añárattu ar táibar to zorurot nái. En hoiyóre, hodún sáhabaye keram ól, e amiror komandaror hotá no mani, tará Abdullah ibne Jubair só 10 zon, no zon sáhabi loi, Hozorot Abdullah ibne Jubair bade ar 40 zon beggún eçe maçor mazé lami giyé goi, uitará de asé 10 zon ódot táki giyé goi. Tóile Hozorot Abdullah ibne Jubairor hotá no maniyóre, tarár ijtihador mazé, buzat mazé golti óiyore, tará tarár dormiyanor mazé, hotá hotár mazé ektelaf ónor zoriya, faf ónor zoriya, no manonor zoriya, sáhabaye keram ól zettót mazé Uhudor maçot lami aiccé, ducmon ól dát mazé beggún gil goi, Abu Sufiyan foijjonto gil goi. Abu Sufiyan yá juwan hal accíl, beci salak sotur accíl, héndilla Abu Jahilor fua Ikrima accíl, yá de asé Amr bin As musolman no óiyo, tará fisóttu dái giyé de somot mazé, e sáhabaye keram ól ze tarare ziyót mazé fara di, yót mazé hom sóinyo di giyóre zaga yiánore háli di giyóre, fisóttun Rosulor sáhabaye keram ól inor uore Abu Sufiyan ye daire dhak mari. Ó ze zagattún Abdullah ibne Jubair farar óiye, hé zagattún golor ge. Golor gera Hozorot Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu nizor sáhabaye keram ól ar ze tará no zon asé, itará só, uitará cót cót manúic loiyóre, házar házar manúic loiyóre mukabela gore. Tir loi gore, goitte goitte tir furai giyé goi, Yar bade tolowar loi gorer, tolowar furai giyói, tolowar loi goitte goitte tolowar furaiyar bade neza loi gorer, sel loi gorer, sel furai giyé goi, tolowar furai giyé goi. Lastottún Hozorot Abdullah ibne Zubair rodiyallahu taala anhu só aró nozon sahabaye keram accíl, beggún cóhid ói giyé goi. Hé dhakottún Abu Sufiyan ar de Ikrama, Amr bin As, Uhudor maçot lamme goi. Hé tomme ze sob báñgi giyé de somot, sahabaye keram ól redi nai de somot, gonimotor mal feçar de somot, ducmonor jomaat fisottú goliyóre sahabaye keram ólore sere dhakottú wain gorí felaiyé. Sahabaye keram ólore andadun mara cúru goijjé. Marer de somot hon hoçé za, har gat forer, hare marer, fatta sára óiye de thaimot. Uhudor maçor hotá hoóidde siya. Sahabaye keram ól zargói, hé woktot sahabaye keram ól ei hísabe cídda middá ói giyé goi. Allar poigambaror fúañti sirif dase nozon manúic ba tinzon manúic asé. Allar poigambare hétunor mazé dhak maredde, "Ó mor sahabaye keram ól, sabet kodom táko, ducmon ól loi mukabelar mazé dhothi táko." Sahabaye keram ólore dhak maredde, sahabaye keram ól zamela hujumor mazé ar no fúne. Allah zate pake Kurane pakor mazé formadde, "إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم إلى أخراكم." Ó mor sahabaye keram ól, Uhudor maçor mazé tuáñra zettót mazé ducmon ólor mazé goli giyói, zar boitta deikká ikká dór gode thaimot, tuáñrare Rosule fisottú dhak maredde somot, Rosulor dhak foijjonto no fúra de héndilla ekkán bocántir halotot fori gila goi. En halotor mazé maramari foila ziti gil goi. Ó fisottú goliyóre sahabaye keram ólore mazé golai belai, sahabaye keram ólor dóilla endilla boro boro hasti ólore Islamor foundation, endilla ashabe suffar bútottu sahabaye keram ól accíl, asaraye mubassarar bútottu sahabaye keram ól accíl, basi basi 70 zon sahabaye keram ól Uhudor maçor mazé cóhid óiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ela zettót sahabaye keram ólore gíri dóijje, hétunot Rosule pak sallallahu alaihi wasallamore men bábe maribálla ducmon óle hádof gá banaibálla, nicána banaibálla beggúne tuáñdde somot Allar poigamborore zettót mazé tirol marer, tirol marer Hozorot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu muúntu zaiyóre nizor fiçatte sina loiyóre tir ókkol hoser. Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror uzu zedún tir aiyér ín beggúnore hosibálla Rosulor muúntu thal boniyóre Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu tir ókkol hoser. Óite óite Allar poigamboror matár mazé aiyóre uggwá fattór faijje goi. Allar poigambore zera finde, matár mazé mitfor uggwá tufi finde de, larar tufi finde de somot Allar poigamboror matát uggwá fattór faijje goi. Fattór faijje, foronor fuañti fuañti tufi báñgi, eçe luwar hóla golaiye de, luwar hóla. Allar poigamboror matár mazé goliyóre céra to duk faiye. Allar poigamboror dase matár mazé luwar hóla goille Allar poigambor behúc óiyore fori giyé goi. Foijje de hoçé foijje? Uhudor maçot. E ducmon óle age óite zaga bozaga gat ókkol kuri kuri rakíl. Gat ókkol kuri kuri rakíyore ottú sata suta diyore zaga rakíl. En somot mazé Allar poigambor matattún fattór háiyore, Allar poigambor behúc óiyore gator mazé foijje. Aró ottún sahabaye keram óle ki bade digor dui tin zon foijje. Tóile ela gatot foijje de somot Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu zettót mazé Allar poigambor fattór háiyore zettót gatot fori giyé de deikké, Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu duri ai Allar poigamborore berai duriyore, aza mari duriyore, nizor buhot baza loiyore, ranor mazé buha berai loiyore Allar poigamborore tuille. Matár mazé fattór háiye de, hoçé háiye de? Uhudor maçot. Ela Allar foigambororé tulibar fúañti fúañti Ibnu Kumiya hoó de, Ibnu Kumiya hoó de uggwá Allar nobir ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, Islamor ducmon, sahabaye keram ólor ducmon, ayat honor ducmon, Ibnu Kumiya hoó de uggwá boro ducmon. Híte uggwá tir maijje. Tir maronor zoriya Allar foigamboror dondan mubarok cóhid óiye. Dat sá goijje. Dat honnúa? Añára ete en fúinno diya. 1000 jamator bái ende hoó. Dondan mubarok cóhid óiye de tobligor no, modorasar mazé no, hefzohánar no, pirhánar mazé no. Allar foigambore matár mazé de asé, fattór háiye de, fattór háiyore luwar hóla félaiye de, modorasar mazé no, modorasar mazé cómo hárer de no, tobligor mazé cómo hárer de no. Allar foigambor ducmon ólor mukabelar mazé jihadot giyé de thaimot mazé, tini zirir mazé Uhudor maçot mazé háiye de. Ibne Kumiyaye tir maijje de tir ibá. Dondan mubarok hoó de honnúa? Gura muaindóttu dat uçí baiccé mane hondunúa uçá age? Muúmottu duwa no, muúntu duwa, lamattú duwa. Híinore añárar kitabi bácar mazé Sonaya Uliya buli hoó. Híinore ki hoó? Sonaya Uliya. Kari óle zane, hete date tato ke gulti se ore du, sonaya he sar, rubai he du du, he aniya besar, baki re bis, ke kete gurra, unehi azara suni ko. Allar foigamboror dat mubarok cóhid óiye de, e aniya hoile marir dator dakor lamattú uzu uzu ze duwa dat uçé, híbar denda goriba. Honnúa? Añára buzíbar de arekka só, aijja zanilo dat honnúa duk fail de. Denda goriba ya. Eya, ere uggwá muinna mikká no ya. Ibá, e ibá ta. Guñça dat hári no zagói. Guñça dat bái no zagói. Allar foigamboror dat, dondan mubarokot silha ekkán uçíyore fori giyé goi. Yían óilde dondan mubarok cóhid óiye. Tóile Allar foigamboror dóilla ze zatoré no banaitó, asman ar de zomin no banaitó, matattún fattór háiye de hoçé Allar nobi jihador maçot, Allar nobi dondan mubarok cóhid goijjé de, nizor dat cóhid goijjé de, nizor jisimoré kún loiyóre de asé roma félaiye de jihador maçot. Tóile ze zat Allah bade beggúnottún aró fozilot wala dami, ar duniyar mazé honó mohluk Allar foigamborottún aró dami, fozilot wala ar asé né? No dilo né? Tóile ze zate en ekkán hamor mazé, en uggwá dami zate zodi matát mazé fattór há de óile, dondan mubarokoré zodi cóhid goré de óile, ze hamolla cóhid goré, ham yián beci boro no óibo né? Ham beci boro óibo né ya? Yián óilde jihad. Allar foigamborottú ek sahabi aái fusár lor, "أي الأعمال أفضل؟" Ya Rosulallah, amolor bútore sobse behétor amol honnán hoó sai? En hoiyóre Allar foigambore sahabaye keram ibáre juab der de, "الجهاد في سبيل الله." Allar rastar mazé jihad gora. Tóile Rosulor dóilla kimoti zat, Rosulor dóilla Afdolul Ambiya, Soyyedul Ambiya, Imamul Ambiya, ze hamolla buliyóre nizor dondan mubarok cóhid goijjé, ham yián beci dami ham no óibo né? Elar zettót Rosulottún dondan mubarokot zohóm honor zoriya lou bái zar, uñçór mazé yó duk faiyé. Yar ekká hotá, dondan mubarokor mazé ek falda uçí giyé goi. Héndilla uñçór mazé yó duk faiyé, matattún lou bái zar, zettót mazé lou bái zar, Allar foigambore lou bole de asé nizor jubba loi fusi fusi roiyé. Jubba loi lou fusé, Ek sahabi hoódde, "Ya Rasulallah, one no fusí no felaiyó, añí fusí, añí sáf gorí felai." Ehón onor fúañti fúañti Allar nobir ek sahabi, Allar nobir acek Malik ibne Sinan rodiyallahu taala anhu duri duri aiyóre ducmon ólore siri siri ai Allar poiyambarottún lou bai zadde inore sui sui bole hái fele. Zettót maze lou sui sui hái fele, Allar poiyambare hoódde, Malik ibne Sinan olla buli jonnot wajib óiye, ze zator jisimor bútore añí Muhammador lou golibo, ze zator feçor maze añí Muhammador lou golibo, he zat iba honóttor maze jahannamot zai no fare, he manúic ibar ga jahannam olla haram, he manúic iballa jonnot wajib. Ela Rosulottún hún bonnot Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha jihador maçor ekka sattu accíl, in lorai foto ónor foriya. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu dhal loiyóre faní ore aniyóre duwa cúru óiye. Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha nizor dunu sókor faní di bafor matá façiyé de dandan mubarok cóhid óiye de inore dase matá lou duwer. Zeto faní der eto lou bari bair beci ó. Ela Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Fatema, añára zeto faní beci dir eto lou beci agagura." Ki goré za? Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha ekkán házur fata loi, sára banaile, cót banaile, endilla ekkán handare, ekkán cótore fura diyóre, sáiyore dase Allar nobir poiyambaror zohomor maze lagai diye, lou bon ói giyói. Ki diye de? Sára cót fura di, Allar poiyambaror zohom óiye de, zohom iyanor maze dhali diye, Allar poiyambaror lou bon ói giyé goi. Yar fore lorai zettót maze cóhid ya foto ói giyé goi. Allar nobir poiyambarore Hozrot Ali formadde, "Ya Rosulallah, onor jubba ba kúliyóre dona, ar uggwá jubba bodoliyóre one findona." Eén zettót hoiye, Allar poiyambare juab de, "Ó Umar Ali, jubba ibá dibálla diya no zaibo, zetún foijjonto jihador maçottún Modina goli no zaigoi, jubba ibá loiyóre añí Allare gobá banair, ó aziyar dase moidanor maze forista ókkol sirinore gobá banair, tuáñra gobá táikko." Ar ummot ól duniyaittú gunár gaththí loi loiyóre duniyaittún zaibo de koboror zindigi furai. Ar ummot ól gunár gaththí loi loiyóre hácoror maçot uribo de. Fulserat asé 30,000 bosóror rasta. Ar ummot óle gunár gaththí loi loiyóre dur lamba rasta keéngori furaibo de. Te ottór maze añí jubba ibáre, añí Rosule lou tobe jubba ibá loi Fulserator buijjor maze añí tiya tákiyum, Allare dase ar Allare añí jubba ibá dahái daháiyore, ar ummot ólore Fulserat far goraiyum, subhanallah. Fulserat بال باریک اور طویل اور تیز ہے، اس کے نیچے ایک دریا آگ سے لبریز ہے۔ Allar poiyambar, sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óite, ta kiyamot aibo de ummot ólolla, jihador moidan maze foijjonto nizor ummot ólore fikir gori za. Hétunor maze Allar poiyambare e hotár boddua no gore, e hotár boddua no gore de, nizor matá façi giyé de foijjonto, nizor dandan mubarok cóhid óiye de foijjonto, hétunor maze Allar poiyambare dase ki no gore, boddua no gore. Allar poiyambarottún arekzone sáhabi fusár lodde, "Ya Rosulallah, foila cúruttún lou bon goribar age age one lou zominot kiya foitto no dor?" Fusár ki accíla? Allar poiyambare hétunor maze hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ól, mui Rosulor zodi lou báiyore zominot forito, Zominor mazé asé de fírista ókkole bordac no goittó, asmanot asé de fírista ókkole bordac no goittó, faáror fírista ókkole bordac no goittó, Allah arcor uore Allah bordac no goittó, asmanottún azabore Allah zate pake eri di felaitó, asmani azab diyóre, edún zedún kafer ókkol asé beggúnore furai felaitó. Mui acá goijjóm de, aziya mui dondon mubarok cóhid goilleyó, matá fari felaileyó, asé de manúic ókkolor bútottún zodi ekzone kolima foriya bone de óito gele, ahérator maçor mazé zaiyóre, duniyar mazé táite ahérator maçot zaban, eggúa kolima wala beci no óibo né, e hotár acá de ummat zoriyóre mui lou fusát accílum de. Tóile héndilla kimoti nobi, héndilla dami nobi, tamam foigambor ókkolor imam, tamam foigambor ókkolor sordar, ze amolor mazé zaiyóre, ze hamor mazé zaiyóre nizor matá fari felaiyé, dondon mubarok cóhid goijjé, hé eggúa nobiye ze hamot giyé, ze sáhabaye keram ókkole nizor adoijja zanore ze hamot diyé, ham yián sobse beci bála no óibo né? Yián bála óibo ki no óibo de? Tóile añí edde one foijjonto Islam keéngori aiccé de, sáhabaye keram ókkol nizor zanore zan no buzé, nizor izzotore izzot no buzé, nizor malore mal no buzé, Allar rastar mazé sob kuc diyóre Islamore kamel ar mukammal goríyore, Islamore taza goríyore kul duniyar mazé Islam fólaiyé de. Aziya zodi sáhabaye keram ókkole zan no dito, mal no dito, izzot no dito, añí edde onottún dase aziya tufi matát diyóre, mosóit goliyóre Allare sójda goríbolla mouka no óito. Tóile sáhabaye keram ókkolottú jihador amol accíl de tolla, ducmon ókkol loi mukabelar amol accíl de tolla, sáhabaye keram ókkolor sifat Allah zate pake Kuranot boyan gorédde, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Muhammadur Rasulullah ziba Allar foigambor asé, ibar fóti zetará iman ainné de sáhabaye keram ókkol asé, Allar zubane formadde, ashidda'u alal kuffar. Sáhabaye keram ókkol kuffar ókkololla buli beci sokto, tarálla buli beci mozbut, taráre dase fon no dito, kuffar ókkololla buli sodde Sikandorottún aró beci mozbut accíl. Ruhama'u bainahum, sáhabaye keram ókkolor dormiyanot afosor mazé ekzon arekzonore rahám goróiya, ekzone arekzonor loi hásot no goróiya, ekzone arekzonore gali guluc no goróiya, ekzone arekzonore gatot no feloiya, ekzone arekzonore kotol no goróiya, ekzon arekzonor fisali no goróiya, ruhama'u bainahum. Allar foigamboror sáhabaye keram ókkolor tarif Allah gorédde, tará ekzon arekzonor rahám goróiya. Aró Allah formadde, tarahum rukka'an sujjada. Sáhabaye keram ókkol bana ekzone arekzonore rahám goittó de no, ekzone arekzonore ador goittó de no, kafer edde mucrik ókkololla sokto accíl de no, bahadur accíl de no, ki accíl? Eto boro abed accíl. Tarahum rukka'an sujjada, beci beci ruku goróiya, beci beci sójda goróiya, yani foroz nomazore no cúroiya, nofol nomazore no cúroiya, Allar bondegi ebadot beci beci goróiya. Tará ebadot goitte goitte Allah formadde, simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Sáhabaye keram ókkolor kualor mazé cók fori giyé goi, sat bañdí giyé goi, tak fori giyé goi. Allar foigamboror sáhabaye keram ókkol beci ruku goróiya, beci sójda goróiya. Sáhabaye keram ókkol dase rahám dila, ekzon arekzonor hañsé ador adde muhabbot goróiya. Kafer edde mucrik ókkololla beci sokto accíl. Ehón añárar zomana, e Rosulor amol, sáhabaye keram ókkolor amol añára cúri diyé de tolla. Tóile Allar foigambor Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí, 1 hijrir mazé Bodoror lorai goijjé, 2 Hijirir mazé Bodoror lorai goijjé, 3 Hijirir mazé Gozwaye Uhud goijjé, héndilla héndilla zate zate 7 bosóror bútore Allar foigambore háttó gozwa goríyore, Kaisor adde Kisora, kul duniyair mazé Islamore agagura fúlaiyore, Allar foigamboror uore Allah zate pakor torfóttu Kuranor ayat nazil gorédde, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Ó añár sáhabaye keram, añí adde tuáñra beggúne janat de mal izzot donor zoriya, Allar zate pake añí adde tuáñrar dourot mazé Allar sobse posondida din Islam dormore kamel adde mukammal gorí, Islam dormo ziyán asé yián ta kiyamotolla buli kamel gorí di giyé. E sáhabaye keram, Rosulor amol añí adde one cúri diyore, aziya daze duniya liyore fol ói giyé de tolla, duniyar kafer adde mucrik ól, Yahud adde Nasara ól, musolman ólore sereda ottu kuttaiyore hamla gorí, musolman ólor dec hári loibolla, musolman ólore duniyattú furai félaibolla, musolman ólor izzot háribolla, janmal háribolla, sereda ottu kuttaiyore musolman ólor sógor faní adde hunor faní agagura bad de bana. Tóile Allar foigambor Mokkattú Modina zonor fore hodún sáhabaye keram Mokkar mazé tákil goi suwari no bade, tolla hossa no bade. Sáhabaye keram zin añára komzur maiyafuain ól zin accíl hín Mokkar mazé tákil goi. Kafer adde mucrik óle ítarare dine raite zulum goittó. Sáhabaye keram ólore dase Modina zai Rosul dase ere siti loiyore sáhabaye keram óle jihador marat. Edunor mazé Allar zate pake foila suror mazé Kuranor ayat nazil gorédde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ó mor sáhabaye keram, ó mor Rosul, tuáñra Mokkar mazé accíla de thaimot, 13 bosór zindigi goijjó de somot mazé tuáñrare Mokkar kafer adde mucrik óle hono din adde rait asé zulum sára bad no raké. Tuáñrar, tuñí Rosulor sáhabaye keram óle tuáñttu zettót mazé tarár loi mukabela goríbolla, defa goríbolla, tarár loi jihad goríbolla sual goittó óito, tuñí Rosulor sáhabaye keram ólore juab dita de, "كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة." Tuáñra aijjó defa no goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla takot no óiyo. Tuáñra sobor goró, tuáñra Allar hañsé modot tolob goró, Allar hañsé nomaz fori fori Allattún mago. En hoilé, ehón zettót mazé hijrot gorí félaila, Modina aiyóre bosoti goilla, Allar zate pake Kuranor ayat nazil gorédde, "أذن للذين يقاتلون." Allar zate pake ejazot di félaiye, ó manúic ólolla buli, ze manúic ólore Mokkar zominot rait adde din bad no diyóre zulum goitto, sáhabaye keram ólor sógor faní hunor fura, sáhabaye keram ólor gúm haram gorí félai, sáhabaye keram ólor dase zulum setumar nicana banai, endilla sáhabaye keram ólore ehón Allar fokkottún ejazot dedde. Ki hoór? Tuáñrare ketal goríbolla, jihad goríbolla, ducmonor loi mukabela goríbolla, añár fokkottún añí ejazot dilam. Añí ejazot di de, tuáñrare sai no tákiyum, añí sai no tákiyum. وإن الله على نصرهم لقدير. Añí Allah tuáñrar sáte modot loi adde nosor loi tákiyum. Tóile añáráre ki zulum goijjé? Allar zate pake mozlum hon tarare hoóde Kuranor ayator mazé boyan gorer, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Ó mozlum ól, zetarare nizor decottún, nizor gór barittún sosombot hári loiyóre, beizzoti sáte hañdai hañdai mari dóriyóre, mari dóriyóre decottún ela di félaiye, manúic ín óilde añár nozdik mozlum. Tóile sáhabaye keram óle tin mottó hijrot goijjé. Hon mottó? Ek mottó 5 hijrit, 5 nobowit, ar ek mottó 7 nobowit. Galeban 2 mas 2.5 mas baade hoó de. من قبل 2 mas hijra, sahabaye keramor rifuzi bana boitte 3 mas, 2 mas mulk Habasot, last mas Modina. Añárattú hom óiya. Tóile hijrot goron yián bana añárar ham no. Duniyar maze kalma foijjé de zedún musolman asé, foigambor ólor sunnot, héndilla sahabaye keram ólor sunnot hijrot gora óiye de yián. Sahabaye keram óle 3 mas hijrot goijjé, Allar foigambore 1 mas hijrot goijjé. Tóile aijja Rohingya musolman óle añárar Arkanottu sari aiyóre Bangladecor kempor maze bak balluk táki de zagar maze bosoti goródde 33 kempor maze nizor gór bari ar Arkanore nizor sosommot don doulot felai Arkanottún aiyóre Bangladecor kempor maze bosoti gorí hijrot gorí aiccé de honokiyóre zulum goijjé de no. Allah formadde, وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Sahabaye keram ólore zulum goijjé de, sirif Allar uore iman ainné de tolla. Allah yó arek ayatot formar, sahabaye keram ólore Mokkattún nase mulk Habasor maze duibar decóttu saijja saraiyé de, héndilla Mokkattún Modina hijrot gora óiye de. Allah formadde, إلا أن يقولوا ربنا الله. Sirif añárar Rob Allah, añára ze Allar ek zator uore iman ainné de tolla, beggúne kalma foijjé de tolla, añárar loiyóre, e kafer de mucrik ókkol asé, engori fisali goríyore, 78 bosór foijjonto añárare zulum gorí gorí, fara diya foribó Rohingya musolman, kuli diya foribó Rohingya musolman, duniyar maze de bekosur siyal hara foribó Rohingya musolman. Ek endilla eke bade digar, ekbar no, duibar no, tinbar no, sairbar, fañsbar hijrot gora foijjé de Rohingya musolmanottún. Añára hono Arkanor maze kumain ócore tuwai de na. Alok hókumot goríballa sai de no. Rohingya musolmane alok hókumot goríballa hono no sa. Rohingya musolmanore alok dec banaiballa hono hókumot loi mukabela no gore. Lasottún hári no fari, 78 bosór foijjonto zulum hái hái aiyóre, Allar uggwá bála bondare, Allar uggwá nekkar bondare, Allar uggwá asé, Allar estemal goijjá bondare, ar zagar maze setil óiyore, aramor sáte zindigi goródde, nizor foicá hori loi, nizor especial garir maze uggwá sowar óiyore, aramor zindigi goródde uggwá bondare hedayot diyore, ó mor banda, tui hodún manúic lo, Arkanor musolman ólore engori zulum gorédde, inore kena sáñt de goi. Arkanor musolman ólore zulumottú baca lo goi. En hoiyore 78 bosór foijjonto zulum gorédde, Allar foigamboror torfóttu zendilla niki, ó sahabaye keram ólor bútottu zetará Mokkar maze táki goi, itará Allar hañse dorhas goijjil. Age yián furo. Ki goijjé? Sahabaye keram ól Mokkattú Modina zonor fore, ere zedún Mokkar maze manúic ól accíl, inore obad zulum gorer dine rate. Allah formadde, الذي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Ó mor sahabaye keram ól, zetará hijrot gorí Modina aiccó, tuáñrattú keén óiye de, tuáñrattú keén óiye de, tuáñra jihador maçot keén lamor? والمستضعفين من الرجال. Mokkar maze hodún gorib gurub azator morot fuain maiyafuain asé de itará komzur komzur, zetará Modina ai no fare, mulk Habasar maze hijrot goríyore kafer ar mucrik ólottu zulumottú basi no fare, itarare engori zulum gorédde. Tuáñrattú keén óiye de, tarare zulumottú basai zano na? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Keén óiye de tuáñra ducmonor mukabelar maze sahabaye keram ólore ar bonda bondi ólore zulumottún basai zano na? والمستضعفين من الرجال. Mokkar maze hodún gorib guruba, komzur komzur morotfuaintte, maiyafuain, gurafuain ólore zulum gorédde, tará zulum bordac gorí no fariyóre añár dorbaror mazé dorhas gorédde né. الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. E Mokkar sáhabaye keram, Allar hañsé dorhas gorédde, "Ó Allah, tor hodún banda ze tarattú sobor accíl, tiya foicá accíl, ze tara rasta faiye hári faijje, tara mulk Habocot hijrot goijje, ar hodún Modina hijrot goijje, tor Rosul giyé goi, añára hodún ore táki goi, añárare engori zulum gorédde, añárare Mokkar zominottún, añárare e Mokkar zominottún, e kafer edde mucrik ólor zulumottú basa zana. واجعل لنا من لدنك وليا. Ó Allah, tor fokkottún añárar uggwá modot goróya, añárar uggwá zulumottún firattú basoya, añárar muntu zaiyóre añárar mukabela goróya, añárare zulumottún basoya, añárar bodola loiya uggwá fata zana." Iín Allah Kuranot hoódde, aró dua gorédde, "واجعل لنا من لدنك نصيرا." Ó Allah, tui añáralla uggwá tor fokkottún añárare modot goríballa uggwá tor hasti bana zana, tor banda ólor bútottu uggwá bahadur, tor dinore modot goróya, añára hodún gura guri, gura gara, maiyafuain, morotfuain ól Mokkar mazé zulumot así de, añárare ekka modot goríyore zulumottú basoya uggwá fata zana. Hétun Allar zate pake Rosulor sáhabaye keram ólore hoódde, añár hodún banda ól Mokkar mazé zulumot gorí de tuáñra no dekó né? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Kene de tuáñrattún jihador mazé no kalam hoódde? Añár musolman banda bandi ólore zulum gorédde tarare basai lo. Aró ayatot Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainná de manúic ól, ما لكم إذا قيل لكم, kene de tuáñrattún, zettót mazé tuáñrare hoó za, انفروا في سبيل الله, tuáñra Allar rastar mazé deri zo, tuáñra Allar rastar mazé ducmonor mukabelat zo, Allar din duniyar mazé foilaibolla, musolmanore zulumottú basaibolla, kafer edde mucrik ólor bolbala homaibolla, Allar rastar mazé jihadolla loiyóre toiyar ó. Kene tuáñrattú, إذ ثاقلتم إلى الأرض, tuáñra zomin loiyóre nidikká zor goi, tuáñra duniyar loi fol ói zor goi, kafer edde mucrik ólore kiyólla dara forer? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ki tuáñra ahérator zindigi ziyán asé, ahérator jonnotor mazé na manzil asé, inor bodolar mazé duniyar nazo neyamot loi, duniyar háyat loiyóre razi óiyo de niki? Allah formadde, duniyar háyat loiyóre razi no óiyo, duniyar uore fol no óiyo, duniyar só-sombol loi fol no óiyo, ahérator nazo neyamotor, ahérator háyator razi goríyore, Allar zate pakor razamondi hásil goríbolla buliyóre jihador maidánot lamo. Ze duniya loi fol óiyo, Allah formadde, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ahérator zekkán taza háyat asé, yíanor mukabelar mazé, ahérator nazo neyamot ziín asé, inor mukabelar mazé, duniyar nazo neyamot, duniyar háyat ziyán asé, yían beci hom. Yían beci hom. Zodi tuáñra no nelo de, musolman ólore zodi kafer edde mucrik ólor zulumottú basai no lo, Allah formadde dusára nombor ayator mazé, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Allar zate pake musolman ól zodi jihadot no lame de óile, Allah formadde, Allar zubane, يعذبكم عذابا أليما. Allar zate pake tuáñrar uore dordnak azab nazil goribo. Allah taala tuáñrare duniyait táite tuáñrar uore azab nazil goribo, Tuáñrattú dec sára foribó, tuáñrattú mal sára foribó, tuáñrar dase bibi bacca endilla duniya kotol ói zaibo, hodune dase baf háraiba, hodune ma háraiba, hodune dase nizor agoijja fuain háraiba, hodune dase nizor bibi háraiba, hodune cóhor háraiba, ar يعذبكم عذابا أليما. Jihador maçot zodi jihador lagi no lode óile, añí tuáñrar dase dordonák azab diyum. Yar bade yó bana azab diyum de no, decóttu nelaiyum de no, Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrar zagat, tuáñra asó de zagat ze koum ókkole duniya loi folo, ze koum ókkole musolmanore zulum gore, dinore sai kai fare, koum ín ze zagar maze bosoti gore, hé zagar maze arekko koum ani diyore, koum ínore zaga yíanottún dur gori felaiyum. Koum bodoli felaiyum. Bodoli felaiyum na añáre? Kuran ar hádisor enguri saliya, ín añárar kortutor zoriya, ín añárar badamonir zoriya, añárar naformanir zoriya. Arkanor maze zedún zulum óiye, zulum ínore añára sai táki de tolla, no deke honguri táki de tolla. Allah zate pake azab di, Allah zate pake añárar zagar maze oinno koumore bosoti goradde. Tohón Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñra zulum sai táki faro de, héndilla jihador maçot no lamode koum ínore e zagattún saf gori felaiyore oinno koum zodi ani dite óile, فلا تضروه شيئا. Allah zibáye tuáñrare dec sára banaiye, zibáye tuáñrare mal sára gori faraiyá banai félaiye, zibáye tuáñrare agoijja mari félaiye, فلا تضروه شيئا. Íbare tuáñra kessú gori no fariba. إن الله على كل شيء قدير. Allah fare ki no fare beggún? Ela aiyó. Añára Arkanot accílam de taimot Allar poigambore formadde, hádis corifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cómot muktasor óiye, añí fúrai di. Añár ummotor zettór maze cúdi mamela foribó, إذا تبايعتم العينة. Añár ummotor zettór maze cúdi mamela foribó, cúd háibo, cúd loibo, cúdi mamela foribó, héndilla zuwa kélaibo, nica háibo, Allar naformani zettór maze obar gori félaibo. ورضيتم بالزرع, zettór maze manúic ókkol két holat loi fol ói zaibo goi. وأخذتم أذناب البقر, héndilla manúic ókkol goru sóol loiyóre, al các loiyóre, két holat loi zettór maze fol ói zaibo goi. Allah zate pakor poigomboror zubane formadde, سلط الله عليكم ذلا. Allah zate pake ze koume cúdi mamela gore, Allah zate pakor poigombore formadde, ze koume két hola loi fol ói zaibo, goru mucor les dóri táibo, goru muc loiyóre dase fala zulat maze dase mani, Allah, Allar Rosulor ahkamor hono porwa no goribo. سلط الله عليكم ذلا. Allah zate pake e koumor uore beizzoti nazil goribo. Duniyar maze yattún aró beizzoti ar asé na ar Allah? Há? Góre gór bazaiya, há? Saile e asorotta rasta báñgi dile, e porda gori maiyafuain rastar maze hozonor borot fuaindor duan bari há, gisa gisa, en thon zaga, edún manúic bosoti goró, nizor gór bari félai, sosombot félai, yattú aró beizzoti ar ki asé? Allah buzibálla toufik dan goró. Ela aiyó, yá hotán hoi añí fúrai diyum. Tóile Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñra ze zagat accíla, hé zagar manúic ókkole zodi ducmon ókkolore zodi ere tuáñra muntu zaiyóre ducmon ókkolor zalemor zulumore no sóde óile, tuáñrare hé zagattún lari félai, tuáñrar dase zagat ar hodún koum ani diyum. En hoiyé de uá, añára hé zagat accílam de, húde fara diya, kuli diya, sanda diya, héndilla dase, Honókiye ekkán holat goijjé de óile kafer ar de mucrik, honó zodi lonting fulic zaiyóre, nizor ót ketir mazé zodi baiyon ar de moris tule de óile, nizor biçattú zodi raga gura bisar gura dóri loi za de óile, honókiyottún dase mana goríbolla himmot no accíl na. Ei hísabe zulum goijjé ki no goré? Zulum goijjé. Tóile Arkanor mazé añára bekkún kire goru sóol loi fool óilam de tolla, ket holat loi fool óilam de tolla, zulumore zulum no buzí de tolla, arekzonor fisali arekzon accílam de tolla, ekzonor lesot dóri ekzonor tanni de tolla, ekzonore ekzonor lagai di diyóre zulum gorá de tolla, Allar zate pake añárattún dec hári loiyé de. Tóile dec hári loile ki gorá foribo? Allar zate pake formaiyé, añí tuáñrare ejazot dibar aiyí, tuáñra jihador maçot zo, jihador maçot zo. Tuáñrattú ze decottú neli óiye, hé dec yíanor mazé tuáñra jihador rasta faizo, jihador rasta faiba na, Arkanot foóñsiba de no, hé zagat zodi ore zot dóito gile, jihador zot mani jonnotor dorwazar mazé kodom rakón. Allar poigambare formaiyé, "الجهاد مختصر، الجهاد مختصر، الطريق إلى الجنة." Jihad goríyan jonnotot zaibálla behétor, sobse baiththá rastar bútottún baiththá rasta. Namazor rasta loi, zakator rasta loi, hójor rasta loi, zikiror rasta loi, tobligor rasta loi, talimor rasta loi, ore ze jonnotot zaibo rasta ín bout dure. Jonnotot zai faribo, kintu Allar poigambare formaiyé, "الجهاد مختصر طريق إلى الجنة." Jihad goríyan ekkán en baiththá rasta, ziyán loi ore hára jonnotor mazé foóñsi fare. Hára hoçé foóñsi fare? Jonnotot foóñsi fare. Ze honó manúic jihadot zaibo, Allar poigambare formaiyé, "ثلاثة حق على الله عز وجل." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zate pakor modot gorán nan bole Allar hók. Tin kisimor manúic, tin kisim ham goribo. E tin kisimor maincór uore Allar zate pake, Allar nize húde rahmot de korom goriyóre nize zimma loiye de tarar uore modot gorán nan. Allar nobir zubane formaiyé, "ثلاثة حق عز وجل عونهم." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zate pakottún modot gorán nan hók. Ek nombor, المكاتب الذي يريد الأداء. Agor zomanat gulam bandi accíl, mokatob gulam. Ziín loiyóre bodole kitabot goijjé, e bodole kitabot ada goríbolla mehénnot goré de manúic íbare Allar zate pake modot goré. Dui lomboror mazé Allar poigambare formaiyé, "والناكح الذي يريد العفاف." Dui lomboror mazé uo manúic, ze morotfua de maiyafuaye neka goríbo de, nizore nize gunáttú basaibálla, nizore nizor damanore nize gunáttú basaibálla, nizore nizor dase pak daman rakíbálla, Allar zate pakor adde Rosulor naformani no goríbálla neka goríbo. Ki goríbo? Neka goríbo de, gunáttú basibálla, iman basaibálla, Allar dorbarot zaibar somot saf sutura ói zaibálla, zenar mazé mortokib ówa no goríbálla, ze honó uggwá maincé neka goríbo, héndilla morotfua de maiyafuare bole Allah modot goré nan Allar hók. Yián de arekkán hók. Ehón zena ki biya tákone bec gorér náki abiya tákone bec gorér? Ere kemfot dekí to biya tákone bec gorér bálla. Allar poigambore hádisot formar, "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة." Tin kisimor manúic loi bole Allar zate pake kiyamotor maçot no matibo. "ولا ينظر إليهم." Allar zate pak manúic inor torof rahmotor nozor no saibo. "ولا يزكيهم." Allah tarar gunáre maf no goribo. Ek sahabi uçí hoó de, "Ya Rasulallah, ze tarar loi Allah no mate de óile, Allah itarar uore rahmotor nozore no sa de óile, tarar gunáye zodi maf no gore de óile, "Khabu wa khasiru." Manúic ín to dóngco ói giyé goi, boro nuksan utáiye. E tin kisimor bútottu ek kisimor manúic, ash-shaikhuz zani, biyata maincé zena goré de ítara. Biyata manúic zena goré de ítara. Kurani bácar mazé Kurani kanun, ze honó biya goijjá manúic óle, abiyata maiyafuar loi, yáto biyata maiyafuar loi biya gorí baade zena goríbo. Córiyotor kanun óilde manúic íbar fore 100 dura no, 100 dura no. Bilor mazé loi zaiyóre am manúic óle deké ban, essina gari felaiyóre fattór mari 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 felon. Eto boro Allah naraz. Abiyata goródde dóilla kiyá? Allah formadde, "Az-zaniyatu waz-zani." Zodi zena goróya morotfua ar maiyafua zodi zena goré de óile, "Fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda." Ítarare 100 dura mara. Hoi dura? 100 dura. Ehón zena beci óiye né ki hom óiye? Etolla be Allar gozob aiyér, etolla be añárattún dase Allar raham ar korom añárar sáte camil no. Tin kisim, tin kisim manúic zinor uore Allar modot goron nan dase hok. Allah modot goron nan hok de. Tin kisimor manúic, ino manúic, al-mujahidu fi sabilillah. Zin Allar rastar mazé ki goré? Jihad goré. Zin Allar rastar mazé jihad goré. Ehón Arkanor musolman beci dukkita koum, beci dase dukkita koum, eto beci dukkita koum. Aijja 78 bosór foijjonto añárare zulum gorí aite aite wokton fowokton añárare ekkena rotu ói aite aite gór duar bañdí héndilla sosombot kessú zoma gorí aile mottor ducmon ókkole añárare nal gorí diyóre, añárar uore hamla goríyóre, añárare abbar hijrot goríbolla mojbur goré. Eén goitté goitté 91 mazé, héndilla Norton senar mazé, héndilla Norton sekunar mazé, héndilla 2024 mazé, óittare yá muntu arekbar giyé. Keén hoó? Tóile añárar zaga, añára táil no fari de kiyólla, onora yián hoi fura di. Añára héçe gór bañdilam de héçe, héndilla héçe bacá bañdó de héçe. Nizor bibi baiccá loi fuñzi ainle óre dase ekkena roidottú ar de zorottú sorodottú basibálla bacá bañdó de na. Bana insán táke de naki ar kessú táke héçe? Undur no táke? Zunna undur, teilla sura, thotthang, boro undur, tuáñr bibi baiccá loi fuñzi ainle óre héçe zindigi goríbolla duwa kuttái, rañdí bari háibolla ken bacá bañdó de, gór bañdó de, yiánor mazé zunna undur ar de boro undur táke de na. Boro undur, zunna undur, teilla sura ín dinot neele na? Hoótte neele? Ratiya no? Ratiya yó hotúnot? Manúic zettót 10, 11 baze zettót mazé gúmot fori zaibói goi, zettót mori zaibói goi, zunna undur ar de boro undur beggún góror agagura neeliyóre, góror agagura neeliyóre, sisi goré de, góror agagura neeliyóre bera de, héndilla ratiya uçíyóre tuáñr biddanor dase kuna háre de, tuáñr dase haijjar tola háre de, tuáñr dulor tola háre de, tuáñr dase solor bostar kuna háre de. E zunna undur ar de boro undur hoótte háre? Ratiya. Tóile ratiya kiyá háre, dinot kiyá no háre? Dinor mazé, góror mazé manúic ziyada táke de tolla, lorasora táke de tolla. Góror mazé ducmon asé de ín, zunna undur ar de boro undur lorasora no táke. Zettót mazé góror manúic ókkol gúmot fori zagói, hétunor mazé zunna undur ar de boro undur neeliyóre sisi goré de na. Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, Arkanor musolman ókkol beggún dase gúmot accíl de tolla, Allar poygamboror hádis mutabek ket holale fol ói giyé de tolla, goru sual falor mazé fol ói giyé de tolla, sudi mamela harami gorar mazé bec kom ói giyé de tolla. Allar zate pake zunna undur neela diyóre añárar biddanor tola hána goijjé, añárar dase haijjar tola gorí, hána gorí añárare kuñttar decóttu sára báiye de. Ala undur óile górot ki lage duñraibálla? Undur no laibo? Undur laibo né bilai laibo? Bilai. Zodi góror buijjá ye hoó, uçáiye de gúm zai no fari, gúm óiye de manúic. Góror mazé to undur nai, bilai nai. Ekkán 10,000 tikka loi zaiyóre, asé marketottú bilai kini agói. Ailla fua zodi zaiyóre 10,000 tiya di 10 bedi plastikor bilai ane. Kiyór bilai? Góror sairó hañsar mazé búa diye. Raitta girósso gúm giyé. Fottí nottún aró uzor beci óiye, tofor tofor foraiyé, de mataiyó beci óiye. Hétunot mazé tar foddin binnat asé, girósso yó ailla fuare matai hoódde uçá. Toré háilla bilai la dibe, elam de bilai no anan naki? Hóde dada, uggúa no, 10 anni. Hóde fottí biralir matá matá góror kuna kuna búa di zano na. Hóde ende no, ki bilai ainno de, hontú ainno de? Hóde marketottú ainno de, ze fuçu de de, inti de asé, plastikor bire bilai bece de, cúndor cúndor inti 10 anni de na. Uçá, plastikor bilai undur dóre naki? Foran ala bilai no laibo na? Jhatka mariyóre undur dóre de, endilla bilai no laibo na? Plastikor bilai undur dóribo na? Plastikor bilai ya no dóribo de mane, ya yo muhtaram ar buzurg dustó, sáhabaye keram ól 10 zon ónor fore, hát zon, 700 zon ónor fore, 1000 zonore dura faijje, 1000 zonot asé 3000 zonore dura faijje. Kiyólla? Inor bútore iman accíl, inor bútore foran accíl, inor bútore gairot accíl, inor bútore gilfitta accíl. Aññí edde hone plastikor bilai dóri de tolla, ura bora goru, ek zura yó asé bilar mazé asso alsoi tola no faille, ura bora goru in fali bolla, ailla rakon, kil rakon, kuijja maron, hono faida asé na? Faida asé na? Nai. Kemfo foraiya musolmanor fuain, kemfo foraiya musolmanor fuain, añárar dec hári loiye de, añárar bafdadar din na, na, añárar dec hári loiye de. Arkanor zominor mazé zodi bana sair fañs manúic musolman zaiyóre zodi gorib guruba manúic ókkol zodi jihad gora fore de óile, ere zodi añára but findi findi nakte sul hári hári táki de óile, ura bora goru táki, ó, buijjó de asé, endilla 10 plastikor bilai ani diye gór furai zebar no óibo na. Allah sáte bake buzibálla toufik dan goró. E Abu Jahilare, zettót mazé Abdullah bin Masude mari fela, maijje de Abu Jahilare hone, Muaz adde Muawwas, foran zar zar óiye, Hozorot Abdullah bin Masude golar turi dóri ore hoódde, "Ó Abu Jahil, tui to ya zabi goi jahannamot." Hé to unar dite hoódde, "Tui to beci usol zagat théng diyo, beci usol zagat théng diyo. Añáre marile yó añár beizzoti no óibo, kiyá añáre ailla saccá maincé maijje de tolla." Hone maijje de? Ailla saccá maincé maijje de tolla. Maijje de honno? Muaz, ar uggwá Muawwas. Muaz adde Muawwas, gura gura nojuwan, hoicca fua duwa ye Abu Jahilare mari félaiye de, lasottún foran zaibar ottór mazé holla siriyore haçi ani, gottanarottu théng di Abu Jahilare maijje de iba Hozorote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu. Tole zettór mazé gottanarottu théng diye, dari dóijje bóle, ki dóijje de age? En hoóde ya, Abu Jahil ye dari raké niki? Añárar ummote Muhammodi ói Kuran manoiya, Rosul manoiya hoiyóre, musolmane hoiyóre daba goróiya, dari no raké. Abu Jahil Kuranor ducmon ói baade, Rosulor ducmon ói, Allar ducmon ói baade yó dari raké. Buhári Córifor rewayot, Abu Jahil dari dóriyóre hoódde, gottanarottu théng diyóre, tui de Allar ducmon, jahannamot zabi, en hoiyóre tui beci usol zagat théng diyos, yáni beci bodda uggwá maincór de gottanat théng diyos, añáre maille yó héto boro hotá no. Kiyá, añáre hodún ailla saccá maincé maijje de tolla. Kiyá, Modinar mazé al các gora, khet bagan gora, gorib maincé goittó de. Iba óilde Hozorot Muaz adde Muawwas. Tóile jihadot giyé de iín gorib guruba ól. Yá aijjó muhtaram ar buzurg dustó, Arkanor mazé gorib guruba ólor fuain laga diyóre boi táile no óibo. Moloi ólor fuain diya foribo, mastor ólor fuain diya foribo. Foicá ola maincór fuain biya foribó. Añí ar de one zodi modorasa loi fori tákte óile, añí ar de one hefzhana loi fori tákte óile, añí ar de one sodor óile duan loi fori tákte óile, fara cura zodi awam maincór fuain, bal fuain ókkole zaiyóre zodi Allar rastar mazé cehadot zai, Arkanor mazé dun 40 lak Rohingyar hók tuwaibolla zodi zole zole tuwaite óile, añí ar de one zodi janatte mal loiyóre tarare modot no goríte óile, añí ar de onottún ó zunna udur duron beci muckil no óibo né? Hétolla Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Yá aró gal sotur beci, ki hoó hoi fare na? Ore larar uitara, uitarattú ainno goijjó fun bari zargói. Ere tara VDP gorí mane ki goríbo? Mahbub Alom Minar hoó de íba edin ekkán hotá hoiyé. Hoó de Hamasottún aró larái gorar mazé Arkanor larái gorar din expert beci, bahadur beci. Onora fúinno no hoó de. Hítarattú midiya nai de, hítarattú dase midiya nai de, reporter nai de, tara VDP gorar mazé expert no de, tolla zole zole de, tolla tarattú muckil óiye de, tarar larair mazé hatiyaror gulat mazé VDP keéngori goribo, en sular mazé hono iye zodi hono hotá hoó de óile, tattú eéñte jihadot zaito mon nai, tattún tarare dito mon no hoó de, tolla ki hoó hoi fare na. Ín hoó de banawati zura diye de wa. Ín ki? Banawati zura diye de. E abasta óiye de abasta loi. Arkanot zaibar namot de dara foribo. E hono ekkan mazé duniyat hono world-ot, hono sommoyot tarikot nai de, hono koume, hono dece, hono razaye, hono bol olaye, hono foicá olaye, hono koumore decor hók loi diye de. Zar hók tattú luwa foribo. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ekkán beggúne ekbar istigfar gorí. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulor muhabbot loi ekbar durud corif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين يا حنان يا منان، يا رحمن يا رحيم. Ó Allah, aijjar mojlisor maze ulamaye keram ól, huffaze keram ól asé. Ó Allah, sul dari faki giyé de tui cormas kór de banda ól asé. Allah, mur gura gura masum bacca óle guná suwab no sine de. Endilla endilla masum bacca ól asé Allah. Ó Allah, beggúnor torfóttun ukil boni, somir boni. Ó Allah, mui uggwá gunágare tor dorbaror maze hát tuillám de Allah. سکتہ بتاد معرفت کردار ہو، سکتہ نالائق ناہنجار ہو۔ Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, mor fura zibonor gunáre no sai, aijja mojlisor maze zedún hát tuille. Ó Allah, pordanocin ma boin de hát tuille de táibo, Allah. Allah, añárar gunáre no sai. Allah, tor rahmotor bándarore sai re. Allah, añárar fura zindigir gunáttun maf sai, añárar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárare beci modot goríbar thaim, Allah. حد سے بدتر ہو گیا ہے، حد سے بدتر ہو گیا ہے حال زار کا، کر میرے امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, añárare beci modot ar de rohom goríbar thaim, Allah. Ó Allah, añára mozlum de yián tui zanos. Kul duniyar ofis óle, zalem ólor, boddin ólor ofis ólottu de añára zulum háiyore jinis óiye hoiyé de koum. Aijja Allah tor pak góror maze 11:30tar fore tor dorbarot hát tulí de. Allah, añárar fura zindigir kobira guná, sogira guná, dinor guná, raitor guná, noya furan zedún guná goijjí, beggúnottun maf sai de. Allah, tui añárar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah, tui cíyai diyé de dua gorí de, Allah. Allah, tor Kuranot ma bafolla dua goitté hoiyé de dua loi de, ma bafolla hoiyé de gorí de. رب ارحمهما. Allah, tui añárar ma bafore rohom gor. كما ربياني صغيرا. Endilla añárar ma bafe añárare cóñço rohom goijjé. Allah, tui añárar ma bafore endilla rohom gor, Allah. Allah, hodúne ma baf duni zon hárai felaiyí. Allah, hodúne baf háraiyí, hodúne ma háraiyí. Ó Maula, hayate tákile duniyar maze dece bidece óileyo, Allah, telifon gorí, Allah, netor maiddome hóbor loiyóre, Allah, añárare cóñço ma bafe danga gorí faillé de ma baf. Allah, Arkanor zominot koborstanot ekela felai aiccí de, Allah. Añárar ma baf zodi koborstanot, koborot ocántit táke de, añárar ma bafor koborore jonnotor bagan banai de, Allah. Añárar ma bafor koborore ocántire cánti loi bodoli de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, añárar hóur hóuri, añárar murubbi ól, añárar zagir ól, ustad ól, duniyattú zedún giyé goi, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Maula Korim Allah, ze ikká za ikká musolmanor sókor fura, Allah, sókor faní zoredde, kúnor fúça zoredde. Kafer adde mucrik ókkole, Yahud ókkole zulum goredde fúna za. Ó Allah, Filistinor musolman ókkolore modot goijjó, subhanallah. Ó Allah, tui Arkanor musolman ókkolore modot gor, Allah. Ó Allah, tui zanos Arkanor musolman ókkol beci dukkito koum de. Beci duk gorí óre soli firi tor bondegi goitto de, tui zanos. Allah, añára tor kemfor maze zindigi goitto mon no hor, Allah. Ó Allah, dengor maze ekkán bacá bainto saliyo mana gore de tui no dehós né, Allah. Ó Allah, añára endilla murar fare adde, Allah, dengor ore hotá zindigi goríyum. Allah, tui Arkanor musolman loi naraz óiyo de, Allah. Allah, tui añárar loi bezar óiyo de niki, Allah? Allah, tui añárar naformani, biyadobi re masi óile zodi nafor bezar óiyo de óile añára tottú beci norom sorom gorí ore maf sar, corminda ói maf sar. Allah, tui añárar naformani re, biyadobi re maf gorí de, Allah. Allah, tor naformani goille yó añára balek morot fuain more fuainde goijjí de, Allah. Ó Maula Korim, Arkanor maze endilla hefzohana wala accíl de, Allah. Tui asmanore zominore dito zali de Kuran hók ada gorí no faribo buli no gosé de no de, Allah. Rohingya musolmanor morot fuain adde maiyafuain binna bozoror maze gura gura matá hór matá loi, tekka matá loi, motto zaito de. Kuran Corif buhór loi zaito de, tottú ador no laito niki, Allah? Ó Allah, Arkanor maze hodún hefzohana accíl, Allah. Allah, tinnó baze, sairgó baze, Allah, háfez sáb ókkole gura gura masum bacca ókkolore hefzohanat hefzo goríbolla, Kuran telawot goríbolla tuli dile. Tor kalame pakor telawot goitto de, tottú ador no laito niki, Allah? Allah, Miyajamburor jamiya, Ludaingor jamiya, Morkazor jamiya, Napura zaga bazagar jamiya ókkol, zinor maze kal Allah, kal Rosul, Buhari Corif, Muslim Corif foraito tottú kúci no laito niki, Allah? Ó Maula, Arkanor musolman ókkol buzí de bottu aibaccar maze hái no fari, loi no fari. Rate bole bol di no fari, Allah, murar bútore bacca mori zaibe. Tore Allah ó dak mazzil de. Ó Allah, e Allah ó dak mazzil de, tor nam iyanor borkote óile Rohingya musolman ókkolore azadir sáte Arkanor hókdar banai de, Allah. Ó Maula Korim, Allah, Arkanor maze zedún Rohingya musolmanor fuainde jihad gorer, Allah. Ó Allah, tarar sahetor maze, ó Allah, tarar jihador amolor maze tor rahmot ar korom loi, tor modot ar nosrot loi kúb beci borkot bokcíc gorí de, Allah. Ó Allah, Arkanor musolman ókkol, e mozlum musolman ókkol hijrot gorar halotot thambor tolattú tolattú zedún Arkanor musolmanor fuain ar ar dec